kochana. Kiedy piszę do Ciebie ten list, jesteśmy jeszcze narzeczeństwem. Cały ten chaos związany z weselem dwoje nas kosztował wysiłku i niepotrzebnych nerw. Jednak wiem, że cały ten wysiłek nie pójdzie na marne i w momencie, kiedy będziesz czytała ten list, będziesz moją żoną. To wszystko zaczęło się tak niewinnie. Pojawiłeś się nagle w momencie, w którym nie wierzyłam w miłość. Tą jedyną, prawdziwą, o której wszyscy tak wiele mówili. Cały czas. A dzisiaj jeszcze z tą moją fryzją. Ja jestem ciekawy, co jeszcze będzie. Wczoraj podpisywałem 13 w piątek papierek. No, w kursie. Nasza droga, którą razem kroczymy, nigdy nie była prosta i nigdy nie będzie. Lecz cieszę się, że mogę pokonywać ją z Tobą i stawiać czoła różnym przeciwnościom losu. Tu mi napisane z lewej strony. Tą do góry? No tam, poczuj, gdzie grzebyczek jest, zobacz. Jesteś cudownym człowiekiem o wielkim sercu, a ja jestem największą szczęściarą pod słońcem. To właśnie z Tobą mogę dzielić wszystkie dni, cieszyć się ze spędzonych razem chwil i wspólnie budować przyszłość. Obiecuję kochać Cię do końca świata. Twoja na zawsze ryba. Wyglądasz? Tak, przez ten wieku. Ja się tak denerwujesz, że was okrę. Nie tylko ty. Dziękuję. Co, idziemy? Give me that cheddar, we getting rico. Big money rolls like burritos. Give me that hot sauce, no pico. Give me that. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Give me that. Sprawiasz, że czuję się wyjątkowy, a każda chwila spędzona z Tobą jest najcenniejszą w moim życiu, za co nigdy nie zdołam Ci się odwdzięczyć. Dlatego też masz moje bezgraniczne oddanie i nieprzemijające uczucie. Kocham Cię bardzo. PS. Pisarz ze mnie żaden, ale wiedz, że to, co przysięgałem przed Bogiem, dotrzymam. Kochający mąż.